بسم الله الرحمن الرحيم. Kiwem Ɛumar Lwarti, رئيس الجمعية الجهوية لحماية البيئة والمال العام. Kineɣ رئيس جمعية إخلاص، أمين المال di التنمية الاجتماعية والنقل المدرسي. Ɣaneɣ ijj n lḥadit, ijj n liɛlan d jdid, minzi, lianna ljemɛiyya-ya, tanita جمعية إخلاص, nettat i tkellef lmejlis n ljiha, ɛla ḥsab awrac. Ben Ɛisa yexs ad yini ijj n lkalima, di zzay-s inebbeh iwdan i yeǧǧan ɣarsen kessin-d nnfayat, ntarren-tent x ibriden, x rrasif n ibriden. Rxu ɣars ixeddamen i zi ikellef Ben Ɛisa, ikkar ibedd akisen bac ad ggen cwayt n nnaqawa di teqbict. Da iwdan tejjan ṣṣanadiq n ufraḍ danita nnfayat, wa daysen ntarren bu ufraḍ, taḥen tessun afraḍ x ibriden, taddart Ufardis. Ɣaneɣ Parada, lɣabet i yeǧǧan g Ɛzizaten, zid amcan umi qqaren Tamarzact. Zeɛma neccin manaya Ben Ɛisa i yeǧǧan itkellef lmejlis n ljiha x lawrac bac ad ineqqa Buyafa. Nihni ddakkʷaren awarn-as, teggen din afraḍ, tessun-as afraḍ. Amcan i ɣa ineqqa, zeɛma itettar zi cceɛb, zi lmuwaṭinin, manaya wa yetkarrar, bnadem ad yeḥtafeḍ cwayt x nnaḍafa n teqbict-nneɣ, bac ad yili Buyafa d amezdag, lianna min da umi ɣa yini rxu, afraḍ yeǧǧan x ibriden, xaṣṣatan taddart Ufardis, ma yedin ntar nnfayat, teccat-d zzay-s rrawa'iḥ kariha, din izan, din ibeɛɛac, taḥen din yitan, irfan, zeɛma manaya ntettar zzay-wem ad tɛadlem cwayt ixef-nwem, ad tnettarem afraḍ danita di kuntaynar i yeǧǧan g Iɛezzanen. Ijj n lkalima ad awen-t-id-yini Ben Ɛisa. Ben Ɛisa Mezdula, tfeḍḍel. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Tḥiyya d ixwan lmucahidin marra di tebɛan, di d-ixezzan. S ijj n ttaḥiyya n lislam, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ijj n lkalima a zzuɣ ad awen-tt-id-iniɣ, lianna rubbama ttasen iwdan wa ɣasen bu lexbar, ca ɣas lexbar, ca wa ɣas bu lexbar. Lmuhim, inni ɣa yeǧǧa lexbar, qa ssen min dinni, inni wa yeǧǧa bu lexbar, qa ad asen-d-nini min dinni yeǧǧan. Kellfen-ayi di ljiha, مجلس الجهة الإقليمي di Nnaḍur, ixdam جمعية إخلاص وإعانة المرضى, nettat i ɣa ikellfen si nnifayat n ljamaɛa n Buyafa tekmer. Xu, kcin 20 ixeddamen, uca ufiɣ mani s ɣa nekk nhar n ida, tarrant mec tuɣa x umezwa. Mani s ɣa nekk, matalan, nhar n ida ad t-nfaḍ, ad t-nneqqa, ttasen-d iwdan s ṭumubilat, ntarren-d afraḍ si lkazi, mec tegga ṭumubil, ntarren-d afraḍ. Zeɛma ijj n lɛar, ijj n ḥcuma, ad nḍeyyeɛ tejjit-nneɣ. Beɛda, ad neqqat ibriden-nneɣ, ɛla laqel. Maci yenna رسول الله صلى الله عليه وسلم, yenna: اتقوا اللعينين تحت الشجرة والطريق. Inna bnadem, xmi netta ci n lḥajet deg ubrid, mara ikka-d xas ijj n yufat wa s-teɛjib, iqqar-d ci n wawal d iɛeffan, itedɛa-t, itsebba-t. Walakin neccin wa ntukked wa nsebbi ijj d yijj, narezzu ad nini ijj n lkalima ṭayyiba, wa huwa ad nḥafḍet x jjit-nneɣ, ad nḥafḍet x Buyafa-nneɣ d amezdag, ad yili d amezdag. Awwalan, teggeɣ ijj n nnida i ṣṣḥab tiḥuna yeǧǧan di Buyafa kemlent. Binnisba afraḍ i ɣasen yeǧǧan, tixuncay, ɣasen tixuncay mujudin, ad t-ɛemmren di txancet, a xas tbellaɛen, tas ṭumubil tkessi-t. Ad t-sarsen x ubrid. Ad tas ṭumubil ad teksi. Deg umcan yeǧǧan muɛeyyanin, mani takkar ṭumubil n ufraḍ. Walakin waǧi, ad nṭan deg ibriden, winat, din ca n leḥwayeǧ nhar n ida ufiɣ-ten deg ubrid. Wellah lɛaḍim ya aytma, rriḥet n waṣṣu. Rriḥa kariha, wa tt-iqebbel bnadem qaɛ. Nejmeɛ ssenni, nfaḍ mani tewqeɛ, mani aktariya, diha, ɣa wadda Ufardis, xmi ḍan gadi tsawent-nni si lqenḍat n Imhiyyaten. Ad neṭṭef abrid ɣar Tifasa. Di kwarba-nni, din iwdan tessedḥa zzaysen, ufiɣ-ten dinni, ɛawed ufiɣ-ten dinni, walakin necc min qqaɣ i yetma, mra xsen ad slen i wawar ad asen-neqqar, ad ten-ijaza Ṛebbi s lxir. Walakin qa wenni dinneɣ ɣa yafeɣ indeṛ din ca n ufraḍ, iɛawed sta d tsawent, qa teggeɣ-d nnida, wa da itrum ca, qa necc tabrat ad tt-belɣeɣ. Walakin ad nḥeydet ifurad deg ibriden, wa neṭṭar bu ifurad deg ibriden. جزاكم الله خيرا, neṭṭar i kennu s lhidaya. Wa netget bu lɛib jja k ijj. Qa wenni dinneɣ ɣa nsewwa, nufa indeṛ din ca n ufraḍ. Itrum illa ixef-nnes. Qa xa din sserseɣ ijj n plaka, ad isari, ممنوع رمي الأزبال danita. Walakin wenni ɣa yetɛeddan xmana-nni din itjerra ad indeṛ i ufraḍ dinni, qa ad irum ixef-nnes, qa din iwdan, qa nweṣṣa-ten ad sewwan. Ɣa din indeṛ ca n ijjen, walakin wa tessen uc d ɣa isewwan. Ad zik nqeddem ɣar lmeḥkama. Zeɛma الله يهديكم, ad nḥafeḍ x jdit-nneɣ, ad nḥafeḍ x Buyafa-nneɣ, neccin aqqa-neɣ nxeddem, ɣari 20 ixeddamen i da yukcin di uggnat si lmejlis الإقليمي. Aqa-yi iwden. Nebda di nnhar 1 di 6. Rxu kda u 20 yum neccin njebbed. Ana netneqqa timedrin, netneqqa winat ibriden d ccawati. Ɣaneɣ lmeṭbex, tiḥenjirin iremden, winat lḥalawiyat, niɣ d winat taxeyyat. Xu manaya, qa teggeɣ-d nnida, lmekteb, winat n txeyyat, lḥalawiyat, aqa-t danita di dar lmer'a, winat بالنسبة ixeddamen, aqa-yin akk ibriden, xeddmen si 6 ar 2. Ixeddmen. Walakin neṭṭar zzay-wem a yetma, aṣḥab tiḥuna, aṣḥab ṭumubilat, wa dinneɣ neṭṭar bu ifurad deg ibriden, الله يهديكم. Wenni ɣa yeǧǧ ca n txancet ad as-d-iɛemmer, qa da kunṭayna da di 3, ad ifarreɣ di kunṭayna. Tas ṭumubil tkessi-t. G zbag n ufraḍ. Waǧǧin neccin ad neksi, nḍar deg ubrid, nḍar deg ubrid. Mayemmi abrid i diɣ neccin ibriden-nneɣ nḍeyyeɛ-iten? Tisdiwin-nneɣ nḍeyyeɛ-itent, ibriden-nneɣ nḍeyyeɛ-iten, iɣezran-nneɣ nḍeyyeɛ-iten. Aqa xmi tas leḥmelt ma yetḥemmel, nitɛa ɣar rebḥar. Min itewqɛen di rebḥar, tmettan iselman, tettan nnifayat, afraḍ. Walakin, جزاكم الله خيرا, ntegg-awen-d ijj n nnida, mara tqeblem zzayneɣ awal-a, neccin ad niri d at Buyafa d imezdagen, wa ntiri d at Buyafa mwessxin. الله يهديكم a yetma, neṭṭar i kennu s lhidaya, wa dinneɣ neṭṭar bu ufraḍ deg ibriden, الله يرحم الوالدين-nwem, a ken-iḥfeḍ Ṛebbi من كل سوء ومكروه. Lkalima-ya ggiɣ-tt-id li'anna ufiɣ aṭas n tamara, ma yes ɣa faḍeɣ ad n-dewreɣ ɛawed-tani, necc manaya ukcin lmudda dayes 4 chur, wa da yettkemmil ca. الله يهديكم, ad nḥafeḍ x Buyafa-nneɣ, ttasen-d ɣar-neɣ iwdan si berra, ixeṣṣ ad afen Buyafa-nneɣ d amezdag. Wa t-ifen bu iwessex. Aytmaten-nneɣ ad ṛuḥen si lxarij, wa t-ifen bu Buyafa-nsen d iwessex. Ixeṣṣ ad afen Buyafa-nsen d amezdag. Ad nḥafeḍ x lbi'a, ad nḥafeḍ x jdit-nneɣ, وجزاكم الله خيرا. Ta d lkalima i xseɣ ad awen-d-iniɣ, wa ken-iḥfeḍ Ṛebbi من كل سوء ومكروه. Ta lkalima-ya, ad tiri slan-as iwdan s wur, wa s-ttnin bu s imeẓẓuɣen. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا، Ben Ɛisa Mejdula. Rxu ad nextem manaya kiwem Ɛumar Lwerti. Ixeṣṣa ad tmenɛem zi liɛlan-a i dawem-inna Ssi Ben Ɛisa, li'anna dayta bac ad tɛemm lfa'ida marra i ssakina yeǧǧan. Nessawar x Buyafa ikmel. نعم. La, tɛemm ssakina marra, li'anna Buyafa ikmel. Li'anna rxu lmuckila mani teqqim, g iwdan i d-ikessin afraḍ s ṭumubilat, neṭṭar di taddart ufadis. Neccin nufa din iwdan, ɛawed nufa din iwdan, wa nexs bu ad ten-nsewwa bac ad ten-nefḍeḥ i rra'y lɛam. Rxu Ben Ɛisa liɛlan i dawem-d-inna. Ukciɣ linḍar, ukciɣ-asen i ixeddamen, nniɣ-asen wenni ɣa yaf min dar ca n lḥaǧ sewwat. Qa-yen dinni. Qa wejden-asen. Wenni ɣa yafen, wenni d ɣa sewwan, qa zzayes nqeddem ɣar lmeḥkama. Uca wenni.